Militerir fúañti farar manúic beggún mone hoilé cámil óigoi. Tuáñr tonzimor gín militerir fúañti jihad goitté mora no di faraibá. Mone hoilé tuñí honó faárot góli óre nizamot boi táko. Tará. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, ulamaye keram, mumin maiyafuain, morotfuain. Allah beggúnore cánti rakók, hás gorí añárar zibá Ruáingar uggúa tokdir asé, tokdir híbare de asé de Allaye asmanir amol diyóre hefazot gorók, ar híya baade hítarar dilor bútore honó ekkán hosuwasa táke de óile Allaye hosuwasare dur goríyore, Allaye tokowala iman loiyóre jihad goríbolla bóli Allaye kobul gorí louk. Híya baade ó báiyain, añár hotá iín hoddúr foijjonto zar añí hoi no fari. Ehón de asé de hálot beci hóraf. Híya baade hás gorí de asé de añár hotá gín de asé de onorá nocor gorí faille beci bála óibo. Koumolla ekkán faida óibo, tonzimolla ekkán faida óibo. Añí ehón de asé de kessú ala háwar maiddome de asé zana zadde, hás gorí Ruáingar zubanor ala háwa loiyóre kessú hotáttu buzonot aiyér de, eçé óite héçe óite beggúne. Ehón kessú de asé de duniyair kuwótor uzu nozoriya ainné. Ze fura duniyair kuwótor malik Allar átor mazé kuwót ráki diyé, hé Allar nozoriyattú firiyóre zodi se duniyair kuwótor uzu ekin aníyore zodi se Bormar militerir fúañti miliyóre jihad goródde óile, tuáñra honíkiye amir sáb no hoiyó, honíkiye basi no faribá. Kiyá? Tokowattú de asé de tuáñra otokowa ói zaiba goi de etolla. Allaye zettóran cókti diyé, héttóran cókti loiyóre zodi se onorár lehál, zodi se giya Mog bagir loiyóre larái no goródde óile, onorá zibá hás gorí Arsar tonzim, añárar amirul muhtaram asé, tañí zodi se atikka cótanor hosuwasat foriyóre, Sura Nuror mazé Allaye hoói diyé de, tuáñra iman ainnó de manúic ókkol honódin cótanor hosuwasar mazé no foijjó, híyanor mazé tuáñralla fozilot no óibo. Fura duniyair kuwótor malik óiye de Allah, Cín, Raciya, uite ite honíkiye basainná no, onoráre zodi se basibar zodi se Allar hókum táke óile, honódin de asé de Mog bagiye hótom gorí no faribó. Zodi se onorá duniyair kuwótor erada rakíyore, Allar kuwótor nozor no rakí, zodi se Bormar militeri loi miliyóre onorá zodi se jihad goródde óile, kiyé basi no faribó báiyain. Kiyá onorá ekkín óile Islami itihas saiba. Jonge Uhudor larái híyan monot goríba. Jonge Uhudor laráir mazé beci se hoctó háil. Kiyá? Hodún de asé de kaferor politicsor zoriya. Kaferor hodún politicsor zoriya beci se hoctó háil. Híya baade Allaye de asé de Allar nobire icára gorí diyé, tuñí de asé de faáror uore uçó goi buli hoi, tuñí ziro. Toi ítara jozba loiyóre mukabela goríbolla sail. Allaye mana goijjé, tuáñra ehón óran óiyo, tuáñra durbol óiyo, tuáñra age ziro, tuáñrattú muúmikká ham beci táigiyoi, jihad beci baki táigiyoi. Zodi se eddúror mazé tuáñra guccár zoriya zodi se mukabela goródde óile, tuáñra dóngco ói zaiba goi. Din Islam duniyaittú hótom ói zaibo goi. Te hétolla añárattú Islami itihas sai saiyóre ham gorá foribó. Saiyó duniyair siyasot adde loo loiyóre, duniyair kanunoré estemal goríyoré, onorá Allar kuwótor eradare bodoliyóre, saiyó duniyair kuwótor fúañti miliyóre, Bormar militerir fúañti zodi tuáñra miliyóre ham goródde óile, tuáñrare gul hábaiyóre, beggún Arsa adde pabili beggúnor fúañti mari félaibo, tuáñra saiyó, añí eggúa cúñço maincé hoóir. Otún foijjonto ekin rakí faijjum, zetún foijjonto Bormar militerir fúañti añárar fak jamat íba de asé de no milo, etún foijjonto tuáñra kamiyabi óiba de híyan ekin rakí faijjum. Zodi se kuwótor lalsi gorí, cótanor dúkat foriyóre, zodi se Bormar militeri loiyóre cámil óiyoré ekku fúañti larái goródde óile Mog bagillaré, tuáñráre gul hábaiyóre sáf gorí dóngco gorí felaibóu, sáf keliyar ekkuare, keliyar. Kuranor ayat sáf keliyar, tuáñráre dóngco gorí felaibóu. Kiyá? Hítarattú zodi se híyanor mazé 20, 50 házar, 60 házar kafer morot di óileyo, tará Ruáingaré dóngco goríbolla gul hábaibóu. Mog bagir fúañti militeri 20, 50 házar morot di óileyo, tuáñráre Mog bagir fúañti gul hábai beggúnor fúañti mari felaibóu. Kiyólla? ARSA hoddé dóilla gorí óre héçe honíkka thiki faijjé dé nái. Yíanolla bóli kaferor dilor mazé, fottí uggúa kaferor dilor mazé fúñc lagamot laiggé yían. Saiyó onora, Kuran Córifor ayat búli felaibá, Islami itihas búli felaibá. Tuáñra gulor mazé no foijjó, gulor mazé forilé ki ARSA, ki uite, ki ite. Eçé ar mumenor mumingiri ar no háçibóu. Kiyá? Cótanor dóhot fori zarigói, ar Allaye hé tunor mazé mumenor fúañti ar ki no de, taid no de. Cótanor dóhot no foriyóre Allaré dóri tar dóile, Allaye taid de de. Allaye hefazot goré de. Saiyó añárar amir sábore hoóidde hás gorí. Añárar Háfez Atolla sábore hoóidde. One saiyó. One uggúa de asé de ettúra mumini hásil gorí baade, Allar gulam boni baade, notija faibar ottór mazé saiyó one, atikka cótanor dóhot foriyóre, tuáñr dhendak bandakor hotá fúniyóre, mumoradde fisór maincór hotá fúni, tuñí de asé de saiyó. Tokowa imanoré, amotto Bormar militerir fúañti miyal diba saiyó bái. Añár ekkán nosiyot yían aññí fura Ruáingalla bóli hoóiddi. Fura Ruáingalla bóli hoóiddi. Saiyó bái, mele kaferor, kaferor no, cótanor dóhar mazé atikka gulor mazé fori zaiba goi. Héndilla sáhabaye keramor zobanar mazé héndilla bicí foijjíl de asé. Kiyá tuñí ehón de asé de Arkanor mazé kessú maincór de asé de fúñcor dhoilla óiyo. Tuáñra hámaka gul hábaibolla saibóu. Bútoror iníyo saibóu, baáror iníyo saibóu. Mocora dibou. Mocora dibou, saiyó, tuáñre mocora dibou. Tuáñra manúic hom, tuáñrattú cókti hom, militeri dedde óile tuáñra lo. Age kessú gula gala dibou. Baade hoibóu de aiyó fúañti gorí. Ó bái, Allar waste, tuáñttú aññí házar házar maf sai. Allar waste, saiyó amotto. Tuáñr dhendak, bandak, mumdak, fisar dhak. Tuáñre mocora diyóre. Amotto de asé de, Bormar cóttir uzu de asé de, tuáñre ki gorí dibou? Híkka tuaijjo gorí dibou. Saiyó bái, Allar waste tuñí híkka tuaijjo no óiyo, Allar kuwot, incáallah, honódin de asé de, duniyair kuwot honódin galeb ói no fare, hálak óibo, óibo. Allar waste. Kiyólla añára Ruáinga búthu gorí mocora ar dhoilla di félai. Añár nizor suke deikki, nizor hane fúinni, baade añára búthu gorí mocora ar dhoilla di félai. Añára duniyair lalsiye, añára kuwotor lalsiye, añára fuisar lalsiye, añára kemotor lalsiye. Hono ek kadar no ek kadar mazé añáráre fácai féle cótane. E cótanor dúka ibáttu one beci basi táiba. Militerir fúañti farar manúic beggún mone hoilé cámil óigoi. Tuáñr tonzimor gín militerir fúañti jihad goitté mora no di faraibá. Mone hoilé tuñí honó faárot góli óre nizamot boi táko. Tará tará zeén goríbo goróggoi. Ebbe nizamot boi táko. Militerir fúañti Mog bagilloi mukabela goríbolla zibonot no zaibá. Tuáñr tonzimor manúic beggún dola gorí loiyóre mone hoilé tuñí faáror mazé góli lukai táko. Tuáñlla beci bála óibo yían. Tuáñlla yían ekkere beci boro afzol óibo. Din Islamolla ekkere boro afzol óibo. Boro ekkere notija óibo. Mumin de yían ekkere itihas óibo tuáñr. Allar muúntu tuñí de asé de itihas banai faribá. Militerir fúañti miyaiyóre zuddó nogorí, tuñí Arkanot tiki tái farodde óile, Allar waste, saiyó cótanor dóhat foriyóre, tuáñr ziín sáñti ókkol asé, híinor mocuwara loiyóre, tuñí de asé de militeri cóktir híanoré báfiyóre Mog bagilloi mora mukabela nogoríba. Tuáñr híin tuñí lehál mukabela gorí faille goró, gorí nofaille tarár híin tará gul hókgoi. Héçe decóitta manúic asé de híino gul hókgoi. Tuñí hé gulor mazé tuñí nobaijjó. Gul híbar mazé tuñí nobaijjó morra. Tuáñra lehál tuáñrattú Allaye zeddúr kuwót diyé, héddur lehál tuáñra zodi sujja tadde badulor sáte tuáñra lehál zodi se mukabela gorí farodde óile, ze honó mikká lehál mukabela goríba de, militerir fúañti gulor mazé nozaiyó. Allar waste. Pablikolla bóli zan dibálla toiyar óiyo, pablikolla zan dibálla óile tuáñra lehál diba de. Toi baade tuáñra sujja tadde badul hían de asé de, notija mazé aibó de. Híanor fozilot faiba de. An tóile cótanor dóhat foriyóre zodi militerir fúañti sáñt óiyore Mog bagire maitto sodde óile gul hábaiyóre beggúnore mari felaibó. Allaye Kuranor mazé beci de asé de yían úciyar gorí diyé. Aññí ehón Kuran fori notoriddan dóile Kuranor ayat loiyóre onorár hañsé foóñsai ditam. Añáttu mukósto notáke. Aññí foribár cómot mazé lot fai. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.